Beth ydy ystyr yr enw Glasgow? Wel, i unrhyw siaradwr Cymraeg, mi ddylai bod hwn yn ddigon rhwydd, achos enw Cymraeg neu Frythoneg ydi o yn y bôn. Mi oedd y Frythoneg yn cael ei siarad yno byd at, efallai mor hwyr ar y 12fed, ganrif, da ni ddim yn hollol siŵr. Mi oedd yna deyrnas Gymraeg i iaith annibynnol yno tan o leia canol yr 11 ganrif a 15, cyfnod y goncwest Normanaidd yn Lloegr. Rwan ta, gan i edrych yn ôl ar yr enw lle ei hun. Mae ddwy elfen yma, Glas a Cow, Glasgow. Mae ystyr glas yn ddigon rwydd yn dydi, mae'n golygu, wel, pan ni'n sôn am natur, mae'n golygu rhywbeth mwy fel ffrwythlon. Bod y tir yn las, y tir yn glasu, glas well ag ati, y dail yn las. Ond beth am yr ail elfen, Cow? Wel, mi oedd y ffurf yma ar gael mewn hen Gymraeg hefyd. Dros y ganrifoedd, mi ddatblygodd Cow yn coe ac yn ceu. A ceu ydy'r elfen ydych chi'n ei gael mewn geiriau fel ceunant, ceidwll ag ati. Mae o'n fyw ac yn iach yn hyfodiaethodd y de, coi, mae'r goeden yn goi. Hynny yw bod y goeden y wag felly. Felly glas, go, ydy'r pant glas. A lle mae'r pant glas yma? Wel, mae'n byr debyg a lle mae'r eglwys, ac eglwys Gadeiriol yn sefyll heddiw, mae hi. Just islaw y fynwent fawr drawiadol sydd yno. Ond pam bod gyn enw lle mor bwysig fe eglwys Gadeiriol, enw mor ddychan, mor ddiystyr, mor, ddim diystyr, ond heb arwydd y cad. Wel, mae debyg mae dyna i gyd oedd fan hyn, y pant glas. Ond, cafodd eglwys i chodi yna, eglwys bwysig. A rheswm dros hynny mae'n debyg ydy bod canolfan eglwysig Brythoniaid teyrnas Ystrad Clud, Al Clud mewn hen Gymraeg, Dumbarton, the Kingdom of the Rock ag ati yn Saesneg. Mi oedd y ganolfan grefyddol yn gyfyn neu gofan, y bryncyn bach. Ond gyda diwedd teyrnas Ystrad Clud, tua chanol 11 ganrif ar 10, mi gafodd y deyrnas i hymgorffori i deyrnas Alp, teyrnas y Sgotiaid. Ac mae'n debyg bod yna awydd i leihau statws gyfyn yna, gerfiadau rhyfeddol yna, sy'n gerfiadau uchelwyr a brenhinoedd y deyrnas yn yr eglwys fach hon. Ac mae'n debyg bach hyn ar weithbwyd gan y frenhiniaeth, y deyrnas newydd, oedd symud y ganolfan eglwysig o gyfyn, ychydig o filltiroedd i ffwrdd i fyny'r afon, i ryw le oedd heb y cysylltiadau gwleidyddol pwysig hyn, i le bychan o'r enw pant glas, sef Glasgow. Felly Glasgow, enw cwbl Gymraeg, cwbl Frythoneg yn yr hen ogledd.